Hevala min ya xweştivî, ji nûkeyê ve ez tu bi tenê dê li vêrê venivîn. Ew kursîka tu ser dirîn şitiye xwarê, nûke neya te ya xweştiviya min. Vê gavkê em li cîhaneka dî. Çi ji min nayê te ez bikim, Xwedê wisa ya hezkirî bê te ez bêhna xwe fireh kem. Fekî. Xweş dibiya min. Fekî. Xatîn. Vêkî xweş diviya min. Oy Xwedê, vê gavkê tu li vê şûrê û de çi ronahî jî nînin tu tariyê de. Vêkê. Xatîna Salî. Ez bê dere. Ez dikeme girî dilê min gelekî bi te ve. Ew çawa wisa reftarê digel te dike? Bo min gelek nexweş e ji ber te. Bo min gelek nexweş e. Vêkê, neke girê, hêvî ji te dikem bila dilê te nemîn te bi min ve. Bo min nexweş e ji ber te. Xatîna Salî. Vêkê, Min gotibû te ez dişêm xwe bi rê ve bibem. Ma min negotibû te ez tu kiçikîn û wekî êkîn. Xatîna Salî carekê min kiçikekî li gundê dît, geleka can bû û gelek ji dîte bû xwe dibêjî tu yî? Min çi cara hizir nekiriye ez wisa can im. Wekî te gotî xweştiviya min. Çawa? Erê, ez ne geleka can im û ez û tu wekî êk kiçikîn. Tenê navê te Vîkî ye û navê min jî Salî ye. Xwedê wisa ya hezkirî. Çawa? Ez ya zengîn im û tu ne. Çêdbît rojek bit tu jî ji tî min lê bey an ez ji tî te lê bihêm. Bîra te diê tu axiftina xweştiviya min, nûke ez jî ji tî te ya lê hatîm. Û nûke tu dibînî ez jî ji tî te ya biçîk im û ez tu pêk ve yê li qatê siyê û li nav tariyê de dijîm. Her çend e ez a bi tenê me jî. Belê divêt ez qetînim vêkî bila dilê te bi min venebît. Salî tu her wekî xwe yî, tu nehatiye guherîn, tu her wekî xwe ya canî, bila her hemî baxivin, tu hera dilovanî hatîn Salî, ez piştrast im tu her wekî xwe bî. Vêkî hatîn Salî. Ez di hemî spê de heme vê re harîkariya te kem û divêt ez vê jorê baş paqij kem. Ne! Ah min ji bîr kir, min hindek tiştê te yê diînayîn. Demê ahengê te evî tenê hêlabûne li wêrê. Min wara paqij kir û min dîtin bi veşart ji beriyê dî. Û min gote Mariyayê hindek cilka bi te amade ket, ev ê dayne fi min, kerem ke. Vêkî ez ji te sipasiya te dikem. Divêt ez nûke biçim, çimkî pêdivî ye ez pê dêzîka ji xew re bim, dewara paqij kem. Heger tu pêdivî tiştekî bûyî, paşî destê xwe li vê dîwarî bide. Cihê min yê li rexê diyê dîwarî, her gaveka tu pêdivî min bûyî, ez dê li vê rê amade bim. Piştrast be. Tu çend e başî vêkî? Bila ev şemalke jî li dev te bît. Belê tu dê pêdivî biyê. Nexêr Salî, ez a fêrbûyî me tariyê. Dê baş e, ez dê rabim çim şeva te xweş Xatîn Salî. Şeva te jî xweş. Ji te sipas bo te. Salî, bavê min bo min ev pertûka înoyê belê bav zehmet e bo min ez dideme te. Spas bo te Armîngar. Xatîna Salî, min ev diyariya bi te îne bi helkeftina cejna bûne te. Spas bo te Bîter. Ji Ewropê ve ez neşim hevalên ya Lûtiyê û Armîngartê bikim. Hevala min ya xweş divê vêkî bawer bike tu nêzîktirîn hevalî bo min. Vîkî ez bi silamet im. Kerem ke. Spêda baş xweş diviya min Salî. Spêda te jî baş Vîkî. Salî pêdiviya nûke tu xwe biguharî. Nexêr Vîkî ez xwe naguharim çimkî ji bilî vî kirasê min çi dî nînin. Rast bijî min ji bîr kir. Nûke divêt ez jûra te paqij kem. Nexêr Vîkî tu napaqij key. Çinkî ji Ewropê ve vêt ez bi xwe şûlê dixwe bikem. Ez tê paqij kem. Belê pa Salî te berî nûke şûlê dixwe sane kirîne. Bi xwe neke xem Vîkî. Pîş pîşe dê fêr bim nûke demê şûlî ye. Oh rast bijî. Pêdivî ez biçim agirî hel kem û jûra xwarinê jî dirist kem berî ji xew rabibin. Ê bo dê here. Belê ez dê rabim çim xatîna min. Nûke demê xwendingehê ye. Belê ma bi çi ye? Ji nûkeyê ve ez ne qutabî me. Emîlî, ez dê rabim çime dev mamosta Mêşin ka şûlek heye? Vê te ji nûke ez şûl kem. Ez dizanim dîmîn ye bi tenê belê xwe li hêviya min bigire bila. Maria? Wa nebû fiya min e û tiştek min in jî. Maria. Xatîn, Salê. Maria, bêje min dê kê veçî? Dê baş e. Mamosta min şin gota min divê tu vê gavkê ji vê re biçî. Çawa? Ji ber hindê ez diçim bi xuşulakê dîgeriyim. El me bibûre Maria, xir eger ez im, tu dê çî? Ava tu çi dibêjî xatên salê? Ez razî nabim tu wa bijî. Te gelek qenciyê li min kirîn. Vê te ez sipasiya te bikim. Xweştiviya min. Maria! Bo min gelek nexweş e tu bike girê cana min. Maria, tu nabêjî min tu çi dikey? Bibûre mamosta, ez a xatir xwe ji saliyê dixwazim. Dê baş e, zîka nemînî el pêş çavê min. Ji nûkeyê ve, tu ne xizmetkara wê ya taybet î. Bila ser çava, salê. Bi xatira te xwiştiviya min. Bi xatira te. Bo te bêjim, bo çi wextê tu ji xew re bûyî tu nehatiye def min? Bibûre. Û tiştekî dî, ka tu nabêjiye min ew çi perûke te kiriye stoyê xwe? Ji ber taziya bavê min mamosta. Serê te bavê te mir û çi bû te nehêlaye û heger tu bikeve ber xwe jî ma dê dilê kê mîn te bi te ve? Dê zîka ji ber xwe bike û nemîniye li pêş çavê di min. Dê lezê bike. Çawa? Tu dibêjiye min ne? Ma te ji bîr kir min ji ber çi tu hêlaye li vêrê? Zana dilê min ma bi te ve ji ber hindê. Divê ca bêxe. Ez we nakim. Xatira te, xatira te xatîna can. Dê baş e pa ma bila li ber te bî tu têr xema bixwe. Molly, James! Karan ke xatîna min sun, em li bin xizmeta te. Min biryar da ez saliyê pêl me li vêrê û her şinûke dibî te xizmetkar. Vêca qet dilê xwe nehêlne pêve û wekî vîkî reftarê digel biken û bila şûlê di zehmet biket. Sar çavê xwe xatîna min sun. De baş e, vi gavkê hera mêza xwarinê paqij ke. Bila. Ew xwarina ji ber wat mînî di baş rakey, çunkî dê bo te mînî tu dê xwey. Baş e. Xatîna min. Eva çi ye vica? Xatîna min çi ye? Naçibî tu şinoka eve abêjiyê. Çunkî ya bûye xizmetkar û ya li ber xizmeta peymangehê. Baş e. Bi te bêjim kiçê xwe gîro nekey zika vara paqij key. Xatîna min. Bêje min Salîm tune. Dê baş e. Ez ji dil daxwaza lêborînê ji te dikem çimkî ez wisa digel te diaxivim tu dizanî zoriyê li min diken. Ez te digehim. Bes pit pitê biken şolê xwe biken dê. Salî, pêdiviya li ser te tu polê jî paqij key ha. Bila. La mère. La mère. Le père. La père. La mère. Qutabî hemiyê wana xwe dixîne. Belê pêdiviya ez şûr dikim. Le père. La père. Werin berê xwe bidenê, berê xwe bidenê. Hîn çi dikin wêrê ha? Herek çi te jûra xwe. Salî. Belê mamosta. Tu bi çi wisa demî ji xwe dibey? Pêdiviye tu zîka polê paqij key. Mamosta min daxwaziyeka ji te hey. Bêje çi daxwazî ye? Hêvî ji te dikem pêla ez bixînim. Rêkim te min piştî ew wana xwe bi dima hêk bîne. Paşî ke ez dixînim bila mamosta. Çi ye? Tu dîn bûy? Ma tu nizanî nûke tu hat çi hal de an te ji bîr kirine? Çi nîne di bîra te înim. Tu wa hatiye vêrê da şûl key. Emîlya. Belê xwişka min. Qutabiya hemiya kum key û bêjiyê kes gel saliyê neaxivît. Çimkî tu dizanî hemî heş çîrokên bi xem dikin û çi pê nevêt heger salî çîroka xwe ya xemgîn bo wa bêjîtin dê wa gelek pê nexweş bît. Çimkî hemî dilnazik in. Baş e xwişka min. Bab, min biryar da ez tenê bixînim. Do çi wane ji min neçin. Belê bi xwe xemê çê neke. Çimkî ez ê keyfxweş im. Salî ew keçika jiyana xwe xir bi xweşî û bi nazdarî borandî û nûke heta direngî şev ya amana şod û xizmeta mamosta me şênê diket. Belê her ya pîvî ye ku rojek bihêt û ji vê tengaviyê derkevît. Çaverêyî xeleka bihêt bin.